Hola, yo soy Vicky. Hola, soy Laura. Trabajamos con 6 niños de entre 2 y 5 años de edad y esta semana estaremos jugando y explorando el tema del sonido. El diseño de los espacios es una parte importante al explorar las ciencias con los niños. ¿Qué vas a hacer? Voy a hacer una sopa de frijoles. Sopa de frijolitos. Estos son granitos de café. Están lindos, ¿verdad? Siempre buscamos que nuestro espacio sea llamativo y los motive a acercarse e iniciar la exploración. ¿Quieren venir a hacer aquí a jugar? ¿Cómo suena eso? En nuestra exploración de sonido, diseñamos diversos centros. Adentro tuvimos una estación para hacer instrumentos con ligas. Una estación con instrumentos de percusión y un espacio con libros. Escuches un pajarito. Dile a Julián. Afuera tuvimos estaciones para experimentar con tubos. Mira el mío. Qué rico, qué bonito está. El mío es mío. Y un centro para hacer maracas. Que son un poquito hasta afuera ya la tapa, ¿ok? Sí. Así, mira. Iniciamos haciendo instrumentos musicales con ligas. ¿Te ayudo? Los niños estaban muy emocionados cuando vieron los materiales y eligieron los que más les interesaba probar. ¿Y por qué creen que estas no se escuchen? Ese suena más bajito. Fue tan divertido hacer los instrumentos y tocarlos que los niños decidieron incluirlos en nuestro centro de percusiones. Esta estación estaba junto al rincón de lectura y funcionó muy bien porque los niños podían leer sobre instrumentos y músicos y a la vez tocar sus instrumentos. Para que la aviente. ¡La sacamos! Afuera los niños exploraron de manera maravillosa con nuestra colección de tubos. A ver, tú pones tu oreja a ese tubo. Algunos niños usaron los tubos para escuchar y hacer toda clase de sonidos. Fue una muy buena manera de experimentar con sonidos fuertes y suaves y comparar materiales. A ver, escucha la de Sofía. ¿Cómo suena diferente? En la estación de maracas sacamos granos de café, contenedores y palitas. Y los niños jugaron y experimentaron con sonidos al cambiar la cantidad dentro de los contenedores. ¿La de Antonio? ¡Wow! ¿Ya escucharon la de Antonio? ¿Me puedes decir cómo suena? ¿Cómo suena? Bajito. Bajito, ¿por qué? Porque tiene muchas. Es maravilloso verlos tan curiosos y concentrados. Cuando se diseña un espacio que es cálido y que despierta la curiosidad de los niños, surge la emoción en ellos y aprenden mucho.